Ou te fiafia e faatalofa atu, faafeiloai atu i le paia faafofoga o le mamalu o le Ekalesia Aoao. E faafeiloai atu ma faatalofa atu i le Susuga i le Taitai Aoao Alaimoana Pasa Vili Papu ma le faletua ia Tiana ma le aiga. E faafeiloai atu foi ma faatalofa atu i le Susuga i le Au Tusitusi o le Galuega Aoao, le Susuga ia Papalii Pasa Iafeta Masepau, aemaise le faletua ia Lasi ma le aiga. E faatalofa atu i le Susuga i le Teuoloa, le Susuga ia Uitualagi Pasaata Tanuvasa aemaise le faletua ia Ave ma le aiga. E fiafia e ofo alofa ma faatalofa atu i le Suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso e faapea atu ai, Talofa, talofa lava. E le gata i lea e le faagaloina le paia o le aufaigaluega faafalelemalu faafaletuluia, susuga i faafeagaiga maoao ma o latou faletua i lea itu ma lea itu ona o le feau ma le galuega a lo tatou Alii. E faatalofa atu i le Suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. E faatalofa atu foi i susuga i toeaiina ma o latou faletua, aemaise foi susuga i tiakono ma o latou faletua i vaega e lua, aemaise le loaloa o le Ekalesia Aoao mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, i le Suafa o lo tatou Taiau malosi, ia Iesu Keriso, ou te faapea atu ai, talofa, talofa, talofa lava. Punoa mai lou ao o lo o faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, matou faafetai ma viia Oe le Atua Mamana, o Oe lava o le Atua Silisili Ese, o Oe o le Atua e malie ai o matou manao i so o se aso. Faafetai avanoa lelei ua matou maua, matou te faanonomanu atu ai ma saili ai le manuia silisili ese, le manuia faalelagi e tauala mai i lau Afioga Paia e faamalosia ai le Fale Faatuatua ma tupu ai lo matou malosi faaleagaga, matou te galulue ai ma vaavaai atu i le olataga e le o toe mamao. Matou tatalo lau Afioga folafola i le taeao nei, matou tatalo ia alofa i ai lau faamanuiaga. Faamanuia le faafofoga a le Ekalesia Aoao, aemaise foi le meafaigaluega ua tulai mo lau upu i le taeao nei. I lou lava Suafa Iesu Keriso ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le a maua se feau e taitaiina ai i tatou i lenei taeao, tauala mai le Afioga a le Atua Tusi ua filifilia, maua mai lea i le tusi o Ioelu, o lona mataupu e 2, maua sou taimi ona e silasila lea ma faitau i le fuaiupu e 12 seia faapau mai i lona fuaiupu e 17. Peitai ona o le tatou taimi, manatu lea o le a maua le manatu autu e faaautu i ai le feau mo le Atua mo oe ma au i le taeao lenei, i le Ioelu o lona mataupu e 2, a o lona fuaiupu e 13. O autu e faapea, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, Ia outou seia o outou loto, ae le o outou ofu, ma toe foi iā Ieova lo outou Atua, auā e alofa fua ma alofa mutimutivale o Ia, e telegese lona toasa, ua tele foi lona alofa. E salamo ia ona o le leaga. Biblical meaning, po o le read your heart, po o le rent your heart. O lona uiga, fai mai le faamatalaga a le Afioga a le Atua i le taeao lenei, saeia o outou loto. Ina ua agasala Isaraelu i ona po ia, ona latou saeia lea o latou ofu. O le faailoga e faailoa ai lo latou salamo mai a latou agasala sa fai. Sa latou fai, manatua o le upu lea o le rent, o lona uiga o le tia, po o le aveese mai. O le rent, o lona uiga fai mai le faamatalaga, o le saeia. Fai mai lea o le upu a le Atua i le taeao lenei, “Ia outou saeia o outou loto, ae le o outou ofi.” Ou te manatu o le autu lea o le feau a le Atua mo oe ma au le Ekalesia a le Atua o faafofoga i le taeao lenei. Fai mai le faamatalaga o le feau a le Atua, e le o outou ofi, a o la e tautala i le loto e tatau ona saeia o tatou loto, ae le o tatou ofi. Fai mai le faamatalaga a le Afioga a le Atua, o le uiga o le mau, e tatau ona mai lou loto. So o se mea tatou te faia i le soifuaga ma le olaga, e mafua mea uma i le loto. O le loto e puna mai ai mea lelei. Ua mafai foi ona puna mai ai mea leaga, mea le lelei. Ae fai mai le faamatalaga o le feau a le Atua i le taeao lenei, o le mafuaaga lea e fai mai le faamatalaga a le Afioga a le Atua, e tatau ona saia o tatou loto, ae le o tatou ofi. Manatua le faamatalaga a le Tusi Paia, tala malamalama i lo Kenese 37 lona fuaiupu e 34. O lo o faamatalaina ai i i ia Iosefa, le tala ia Iosefa ma ona uso. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, fai mai ina ua sau Reupena mai le lua, ua leai se Iosefa sa i ai. Ona latou aumaia lea o le ofu tatalaloa, o le ofu sa ofu ai Iosefa, ma latou fasi le tamai oti, ona avea lea o le ofu o Iosefa e nini i le toto o le tamai oti lea na fasia. Ona latou o atu lea ma avatu ia Iakopo o le tama o Iosefa. Le tala fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ma ua latou fai atu i le tama ia Iakopo, Iakopo, se i e iloiloina le ofu, pe faamata e le o le ofu ea lea o lou atalii o Iosefa. Fai mai le faamatalaga ua iloiloina ma vaavaai atu ia le toeaina o Iakopo i le ofu, e sao lava, o le ofu lava lea o lona atalii o Iosefa. Fai mai lea o le faamatalaga a le tagata o Iakopo, pe le o le ofu ea lea o si ou atalii? E moni lava, o le ofu lava lea na ofu ai Iosefa. Fai mai lea o ana upu, pe le o ua saeia ea e se manu feai ma aia ai ma oti ai lou atalii o Iosefa. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, ua tagi auē le toeaina o Iakopo ma saeia ona ofu. O le soifuaga ma le olaga lea e te soifua ma ou ola ai, a e ita pe ou te ita ona saeia lea o lou ofu, pe a ou ita ona saei lea o ou ofu. Peitai fai mai le feau a le Atua mo oe ma au i le taeao lenei, le Ekalesia faafofoga a le Atua e maimoa mai le taeao lenei o le Sapatu o le Atua, o la e tautala le feau a le Atua, e le o le ofu e saeia, ae o le loto e tatau ona saeia. Fai mai lea o le faamatalaga, fesili e faapea, e saeia le loto ae le o le ofu. Aisea? Aisea e manaomia ai e le Atua? Aisea ua fai mai ai le Tusi Paia? E i ai se mafuaaga taua, e i ai se mea lelei e tatau ona tupu mai pe afai e te saeia lou loto ae le o le ofu. Fai mai le faamatalaga a le Afioga a le Atua, o le loto ua tumu i mea leaga. Mafuaaga na e fai mai ai le feau i le taeao lenei, e tatau ona e saeia. Aisea? Leaga o le loto ua tumu i mea leaga, ua tumu i le faamaualuga, ua tumu i le loto leaga, ua tumu i mea le lelei, e le tusa ma le finagalo o le Atua, ua tumu i le le faatuatua, le le talitonu, le le lotogatasi, le le mafai ona galulue faatasi. Ua manatu lava le tagata ia mo ia lava. Mafuaaga na e fai mai ai Iesu, Saia o outou loto. Mataio e 7 lona fuaiupu e 6. Aua tou te avatu le mea paia i uli. Aua foi tou te lafo a outou penina i luma o puaa, ne i liliu mai i le saia ai outou. O lona uiga o le ata o le malamalama taua o le sulu a o se lamepa. Le tele o taimi e te fai ai se mea lelei ma faafofoga le Afioga a le Atua, faasoa atu i ai le finagalo o le Atua, fai i ai mea lelei e tusa ma le upu a le Atua, peitai o se ata o le pouliuli ua le mafai ona talia. Mafuaaga na e fai mai ai le Afioga a le Atua ua fiu e fai i ai mea lelei, ona fai mai lea o le upu a Iesu i le taeao lenei, aua tou te avatu mea paia i uli, aua le maua le penina e lafo i luma o puaa. Te silafia ma ou iloa, a e le faaeteete ma e ola ma soifua e tusa ma le Afioga a le Atua ma le feau o le taeao lenei, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, a e le faaeteete, e iu ina seia ai ma i tatou. Mafuaaga lena fai mai le Afioga a le Atua, o a mea e tatau ona sei? O la e tautala i le loto o le tagata. O lona uiga o la e tautala i le mafaufau. Manatua foi le faamatalaga a Iesu, e le fia afio Iesu i ni malumalu e faia e lima, a o la e tautala i le malumalu o oe ma au, le ata o le agaga o le Atua, le fale o le Atua, e fia afio ai le Atua. Mafuaaga na uso e, e manaomia ai le feau o le taeao lenei. Fai mai le upu a le Atua, saia outou loto. O lona uiga o le loto ua fausia e le Atua, ua faaavanoa e le Atua e tuu ai mea lelei. O le ata o le fale o mea lelei, o le ata o le oa i mea lelei, e tatau ona oaina ai lou fale ma faatamaoaigaina ai oe ma au i le taua o mea lelei, i le loto i mea lelei, e teu ai mea lelei. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia i le taeao lenei, o le taua lena o le ata o le fale faaleagaga. O le fale e afio ai le Atua. O le fale o lou loto ma lou agaga, o lou mafaufau e manatua ai mea ma teu ai mea lelei. Fai mai le faamatalaga o le feau a le Atua i le taeao lenei, e tatau ona saia, e tatau ona aveese. Aveese a mea? Aveese mea a Satani, le loto leaga, o mea uma, o le le talitonu, o le le faatuatua, o le le galulue faatasi, o le le loto gatasi, o tu ma aga faatagata o le pouliuli. E manaomia le Ekalesia a le Atua ona i ai le loto lelei, a oo la ina saia mea leaga, ona tuu ai lea na o mea lelei. E i ai le loto lelei, e i ai le loto mama, na o mea lelei e tumu ai lou fale teuoa, e tumu ai lou fale, e tumu ai lou agaga, e tumu ai lou mafaufau ma lou mafaufau e ala i le Afioga a le Atua. O le upu e faamalosi ai, o le upu e faalototele ai, o le upu e tapena ai oe ma au mo le lagi ma le ola e faavavau, le aso e afio mai ai Iesu. Le aiga o le Atua i le taeao lenei, o le olega o le feau a le Atua mo oe ma au, aveese mea leaga, seia, aveese mea leaga ae teu ai mea lelei. Ona e fiafia lava lea o oe, o le a le agaleaga mai, o le a le faufau mea leaga mai, ae teu lava mea lelei. Teu le loto faamagalo, teu le loto mama. Aisea? Ua ta le taimi e le tatau ona toe taofi ni mea faaleaoga, ni mea le lelei i totonu o lou fale teuoa, i totonu o lou loto ma o tatou loto, ua tatau ona teu na o mea lelei. Aisea? O lau tapenaga ma lau tapenaga mo le lagi ma le ola e faavavau, e le iloa e se tasi, ua na o le Atua na te silafia le lumanai. A o le aso, ua tatau ona saia o tatou loto. Saia o mea leaga, saia o mea e le aoga. Aisea? E le saunia ma le atofaina ai e i tatou le lagi ma le ola e faavavau. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, Afioga a le Atua i le taeao lenei, ia outou saia o outou loto, ae le o outou ofi, ma toe foi ia Ieova lo outou Atua. Le Ekalesia faafofoga a le Atua i le taeao lenei, fai mai le faamatalaga o le feau a le Atua, a oo ina saia outou finagalo ma o tatou loto, o mea leaga, o mea a Satani, na e i lou finagalo ma o tatou loto, ma eseese ai i tatou i le talalelei a Keriso, ma leai ai se nofo fealofani, ona fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, a oo ina saia, ona tatou foi mai ai lea ia Ieova. Fai mai le upu a le Atua i le taeao lenei, ma toe foi ia Ieova lo outou Atua. O Ieova lo tatou Atua, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, aua e alofa fua, alofa mutimutivale o Ia, e telegese lona toasa, ua tele foi lona alofa. E salamo ia ona o le leaga. Le Ekalesia faafofoga a le Atua i le taeao lenei o le Sapati, o le taimi e tapena ai oe ma saunia lou fale ma lou fale faaleagaga, e tatau ona saia ma aveese o mea leaga, ae aumai mea lelei. Fai mai lea o le faamatalaga a le Afioga a le Atua ma le feau o le taeao lenei, ona tatou foi ai lea ia Ieova lo tatou Atua. Aisea? O le mea manino ua e silafia ma tatou iloa, o lo o tatou auauna i se Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale, e telegese lona toasa, ae ua tele lava lona alofa. Le alofa lena o le Atua mo oe le aiga o le Atua i le taeao lenei, na Ia tuua ai Lona Alo ma atofaina ai Lona Alo o Iesu ina ia maliu i Kalevario ona o oe ma au. I le taua o le teu o mea lelei, saia o tatou loto, ae le o tatou ofi, ona foi lea ia Ieova lo tatou Atua, aua na te matua faamagaloina. Le aiga o le Atua i le taeao nei, fai mai le feau a le Atua mo oe ma au, o lea tatou te auauna i le Atua o le alofa fua, o le alofa mutimutivale, e telegese lona toasa, ua tele foi lona alofa. Le aiga o le Atua ma le Ekalesia faafofoga i le taeao lenei, fai mai le autu o le feau a le Atua mo oe ma au, ia outou saia o outou loto, ae le o outou ofi, ona o le Suafa o Iesu. Amene. Lo matou Tama e o i le lagi, e tumau atu pea ia te oe lo matou Alii lou viiga nei seia oo i le faavavau. Faafetai i lou alofa, faafetai i avanoa lelei matou te fefaamalosia'i ai ma matou galulue faatasi o le tasi i le tasi, o matua, o uso ma tuafafine ma a matou fanau, ina ia maua lo matou lototele ma manino ai la matou vaai i le ala ua e saunia, seia oo ina tapena i matou e le gata o galuega lelei i le soifuaga nei, ae sili i le faamoemoega a le au kerisiano i le lagi ma le ola e faavavau. Matou tatalo le Atua, faamalamalama atili finagalo ma faamoemoe, saia o matou loto, ae le o matou ofi, ma toe foi atu ia te oe Ieova lo matou Atua, aua e te matua faamagaloina, ona o Iesu.